Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a mi leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ meˍ ha pa 20 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 6 te leh 8 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi beuꞈ kaꞈ tanˇ tuˬ hk'e tanˇ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ leh, ngaˬ g'a k'oꞈ-e ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve bawˆ daꞈ tuˬ htaꞈ ngaˬ bawˆ daꞈ peuˬ. G'uiˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ g'uiˇ peuˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ peuˬ. Chi beuꞈ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve shi uˉ tcuhˍ ngaˬ awˬ pon haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. Awˬ nyi oˇ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, shi uˉ tcuhˍ oˇ ve ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ yawˇ piˇ tuˬ yoˬ. A hk'e le g'a ve teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui maˇ hkawˇ cawˬ ve le, အနာခံမှ အသန်စွမ်းရမယ် k'oˆ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ nawˬ hpuˇ taˉ peuˬ htaˇ, daꞈ ve sha ve htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Kaˇlaˇ hkawˇ kaꞈ no pain no gain tehꞈ k'oˆ ve le. Naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve maˇ cawˬ k'o, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve, hehnˇ jaˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, g'a tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui laꞈ sheh chiˇ leh a shonˇ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ leuˉ leh uiˍ la tuˬ daꞈ la tuˬ, mvuh kuiˬ lo taˆ-e tuˬ awˬ pon yuˬ uiˍ yuˬ mvuh laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˇ teˇ hkeh lehˬ, iˉ kaˆ hk'aw pawˆ tawˆ la ve chaw pehˬ shaˉ lo taˆ-e vuiˇ jaˇ ve pa taw, hk'aˬ ma hpeˆ dawˇ-a kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw maˇ k'awꞈ loꞈ-e gaˬ ceˇ. Mvuhˇ nyi awˬ shaˍ teˇ shaˍ chiˆ laˇ-oˬ, hpeˆ dawˇ kaꞈ hpeˆ dawˇ kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw maˇ k'awꞈ loꞈ-e ve awˬ hpawˇ lawˇ maˇ cawehˇ ve pa taw, yawˇ ve nyi ma hk'aw awˬ g'aˇ nuˇ jehˇ ve, maˇ hpehꞈ awˬ lawn ngaˬ lehˬ peu-e yoˬ. Hk'e ceh yoˬ law, ngaˬ lehˬ suh yoˬ law tehꞈ dawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, piˉ g'awˆ teˇ moˍ laˬ ve, teˇ moˍ laˬ ve pa taw, ngaˇ teˇ hkeh iˉ kaˆ hk'aw maˇ loꞈ-e gaˬ leh, choˬ kaˬ lo sa te chehˇ law, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ hpoˆ chiˇ leh iˉ kaˆ hk'aw keu piˇ-a tehꞈ k'oˆ htaˇ, piˉ g'awˆ awˬ paˍ lonˉ teˇ hkeh k'oˆ ve, Taˇ te, taˇ te, taˇ te, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ hpoˆ cheꞈ-a. Yawˇ naˍ laˇ htehˇ, yawˇ naˍ hpeˆ dawˇ hpeˆ dawˇ k'o, yawˇ hk'aw yawˇ gaˬ-e piˇ k'oˆ leh, piˉ g'awˆ awˬ moˍ lonˉ hpoˆ cheꞈ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ chi g'aꞈ k'awꞈ naˍ jaˇ hkanˍ maˇ g'a ve pa taw, hpeˆ dawˇ hpeˆ dawˇ hpeˆ dawˇ shiˍ leh teˇ pawˆ iˉ kaˆ hk'aw gaˬ leh ponˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi a poˍ ehˉ tawˇ pa haˉ ehˉ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ hpeˆ dawˇ ve, ponˬ tuˬ g'aˇ hteꞈ ca ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui htaꞈ leuˉ leh yeˬ la tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ leuˉ leh heh la tuˬ awˬ pon te laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, sho teˇ maˬ htaꞈ ca liˇ chi awˬ hk'aw leh, aˬ miˍ hk'aw keu leh yawˬ k'oˍ g'awˬ leh nyiˉ teˇ chiˆ piˇ ve, peuˬ k'o piˍ tehꞈ hk'oˆ te leh htaˇ to te leh dawˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ maˇ heˆ, laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ aˬ miˍ chiˆ piˇ ve, laiˉ pawˆ piˍ tehꞈ hk'oˆ te leh dawˆ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma te ve le chi ve, sho kuiˇ sho baˆ chi teˇ maˬ chi chaw yaˇ yehˇ g'a ve awˬ hk'eun, aˉ htaw laˇ, loꞈ peˍ laˇ, ciˉ k'oˆ laˇ, ciˉ ce laˇ, yehˇ g'a ve awˬ hk'eun teˇ maˬ maˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon te chehˇ ve pa taw g'a hkanˍ ve yoˬ. Aˬ miˍ chiˆ ve g'a hkanˍ ve, dawˆ laˇ ve g'a hkanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ ca liˇ paˍ laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve sho kuiˇ sho baˆ chi teˇ maˬ chi awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, yehˇ g'a ve awˬ hpfuhˇ cawˬ ve, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'eun teˇ maˬ hpehꞈ la ve tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ la k'o, chaw chi teˇ hpaˍ chi daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a maˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ g'aˇ k'o Noˉaꞈ yoˬ naˉ. Awˬ yanˇ 120 hk'awꞈ hk'e hk'aw lonˉ hk'oˆ suhˆ laˉ ceuˬ ca leh, haw loꞈ k'oˍ lonˉ te ve k'oˆ ve hkeuꞈ ve, shu k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Hkeuꞈ jaˇ, tuꞈ jaˇ, shu k'oˆ pehˆ laˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yawˇ hkanˍ ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ yanˇ gaˬ leh, mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh mvuhˇ yeˬ yaꞈ la ve, miˬguiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ teˇ hpaˍ poˆ tawˆ la leh, miˬguiˬ htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ htaˇ, teˇ naꞈ htaˇ hkeuꞈ taˍ ve heuˬ taˍ ve Noˉaꞈ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ iˉ kaˆ tsuhˇ baˬ leh te luˬ te sheˆ ve hk'aw lo ponˬ taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ yawˇ maˇ hpuˇ leh awˬ lawn k'oˍ maˇ te-a k'o, Noˉaꞈ kaꞈ maˇ ponˬ. Chi pa taw hkeuꞈ ve haˍ ve chi teˇ hpaˍ chaw ponˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha tcuh taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve hk'e, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ g'a tuˬ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ-oˆ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ maˇ tuˉ tanˇ hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ k'oˆ ve chi kaꞈ maˇ cawˬ la g'a-oˬ. Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha k'oˆ leh kuˬ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon yawˇ na yuˬ leh te taˉ ve htaꞈ pa taw, g'a piˇ taˉ ve awˬ hpfuhˇ oˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ehˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te ve leh, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma yawˇ htaꞈ beˬ laˇ ve leh, yawˇ htaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ she pfuhˍ leh htawnˍ hk'aw lo hpeh keu piˇ ve htaꞈ Yoˇsehꞈ ehˉ maˇ g'a hkanˍ taˉ ve hk'e k'o, yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ htaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te she pfuhˍ leh htawnˍ hk'aw hpeh keu piˇ ve chi ve lehˬ, Yoˇsehꞈ ehˉ htaꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ te piˇ lawˬ ve awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ kaꞈ, Yawˇshuˆ lehˬ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ htaꞈ shawˍ leh bawˆ yuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ maˇ te hk'e k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'a sha sha g'a loꞈ e tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Yawˇshuˆ lehˬ maꞈ bawˆ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ te leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ bawˆ yuˬ g'a taˍ ve yoˬ. Bawˆ daꞈ ve maˇ cawˬ k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ taˍ. Daˍviˆ kaꞈ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ tehꞈ k'oˆ ve Hpiˇliˇtiˆ chaw hk'a peuˬ lonˉ chi ve htaꞈ bawˆ daꞈ ve maˇ heˆ k'o, enˬ daꞈ ve, hkehˍ daꞈ ve maˇ cawˬ aˉ hk'e k'o, Daˍviˆ lehˬ yawˬ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ hk'e ceh hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˬ hawˉ paˍ hpehꞈ ve Daˍviˆ lehˬ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve chi ve aˬ, yawˇ suh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve maˇ heˆ law. Maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ la tuˬ leh jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon go hk'ehꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ ve law tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'aw lo a shu aꞈ kehˉ a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shehˆ pawˆ yawˇ maˇ chiˇ baˬ taˉ ve hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon hk'e hk'oˆ uˉ tcuhˍ tcuhˍ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tuˬ awˬ pon hpehꞈ maˇ g'a taˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve ngaˇ ca paˍ Peˍtruˆ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shehˆ pawˆ chiˇ baˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve hk'e le, mvuhˇ leh miˬ leh lo ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve hk'e, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw, Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo Niˉroˍ jawˇmawˇ ciˍ yanˍ ve g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ a shaꞈ tanˇ leh maˍ tuˉ raˆ hpehꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ hk'aw lo tcuhˍ piˇ taˍ ve aˉ chuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yuˬ baˬ piˇ ve hk'e yoˬ law k'o, Pawˇluꞈ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ lo awˬ g'aˇ uiˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ la g'a taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Pawˇluꞈ g'a tcuhˍ ve aˉ chuˇ chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yuˬ baˬ piˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ kaˬ lo awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la leh, shaˍsaˍnaˍ kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te leh, feu k'ai ve liꞈ htaꞈ bvuhꞈ leh Liꞈ hpu suhˉ k'oˆ ve chi ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇluꞈ tcuhˍ taˍ ve aˉ chuˇ chi lehˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ laꞈ ka taˆ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui shi uˉ tcuhˍ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon maˇ cawˬ mehˍ. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve le, yawˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ leh meuˇ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ yawˇ bvuhꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn k'o, chi beuꞈ kaꞈ tanˇ tuˬ hk'e taˇ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ leh, ngaˬ g'a k'oꞈ e ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Hpeh tiˍ taˍ laˇ-o ve tiˇ pehˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ laˇ ve yoˬ. Maˇ maw yawˇ g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve naˉ, Niˉroˍ jawˇmawˇ yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ lehˬ, chi hk'e ve g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ-oˬ ceˇ. Daꞈ jaˇ ve bawˆ daꞈ tuˬ htaꞈ ngaˬ bawˆ daꞈ peuˬ. G'uiˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ g'uiˇ peuˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ peuˬ. Yawˇ te tuˬ cawˬ ve htaꞈ hkeuꞈ ve haˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'aˬ ve hk'a peu-eˬ te taˍ peuˬ ceˇ. Chi beuꞈ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve shi uˉ tcuhˍ ngaˬ awˬ pon haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. Awˬ na lo cawˬ ve g'uiˇ daꞈ ve awˬ leh g'uiˇ ve bawˆ ve awˬ leh hk'a gaˬ bawˆ ve yonˍ ve hk'a vawˆ taˍ ve oˇ ve piˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ pon htoꞈ ma cawˬ k'o, hteˇ ve cawˇ ve shi uˉ tcuhˍ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ nyi oˇ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ lehˬ, suhˉ uˉ tcuhˍ ve ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ nyi oˇ ve k'o, chaw Pawˇluꞈ yawˇ htaꞈ Niˉroˍ jawˇmawˇ ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ leh tiˇ pehˍ laˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o, yawˇ ve co ha Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai leh, miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ bon kanˉ te leh chiˇ aꞈ taˉ ve, kuiˬ tawˆ taˉ ve, hawˍ taˉ ve, shonˇ taˉ ve, oˇ ve awˬ tan yawˇ te g'a taˍ ve keunˍ daꞈ ve shi uˉ tcuhˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ hk'awˆ laˇ tuˬ ve ceˇ. Yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve, yawˇ k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, laꞈ ka htaꞈ taˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te ve k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shi uˉ tcuhˍ oˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon shi uˉ tcuhˍ k'oˆ ve chaw, a hk'e le laˇ laiˉ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve, mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ g'a tuˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ te ve, chi ve awˬ pon ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ maˇ g'a piˇ ve, chi ve awˬ pon ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a tuꞈ hkanˍ ve g'a haˍ g'awˇ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ leh ka tiꞈ yeˬ leh ngaˬ hui te ve, chi hk'e te htaˇ hehꞈ, Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui shiˍ uˉ tcuhˍ oˇ ve htaꞈ g'a tuˬ ve, shiˍ uˉ tcuhˍ oˇ ve k'o chaw a hk'e liˇ maˇ g'a. Nothing is free k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ a hk'e liˇ ngaˬ hui maˇ g'a miˬguiˬ hk'oˆ. Ngaˬ hui te ve, ngaˬ hui shiˍ ve hk'e ngaˬ hui g'a tuˬ, ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui te ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mawˬ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ pon nawˬ aˬ htoꞈ ma te-oˬ le. Teꞈ chiˉ maˇ te k'o nawˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ maˇ te k'o teꞈ chiˉ maˇ g'a. Nawˬ a hk'e liˇ piˇ laˇ tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ aꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ ve k'oˆ kaꞈ, nawˬ ve nyi ma, nawˬ ve co ha, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, nawˬ ve cuˇ maˬ yiˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ nawˬ g'a haꞈ ve nawˬ maˇ haꞈ k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ nawˬ geh lo maˇ gaˬ la. G'uiˬsha piˇ laˇ kaꞈ nawˬ geh lo maˇ gaˬ la. G'a haꞈ yuˬ ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'a baˬ ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'a suh baˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ hk'a biˇ g'a yuˬ ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ a hk'e liˇ maˇ g'a. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ a hk'e liˇ shiˍ uˉ tcuhˍ g'a tuˬ yawˇ te ve maˇ heˆ. Peuˇ yawˇ suhˉ caˍ naˍ caˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pon yawˇ a shaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve shiˍ uˉ tcuhˍ htaꞈ yawˇ g'a tuˬ dawˇ law chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ chaꞈ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ te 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 leh awˬ bon heuˆ gaˇ ve leh laˇ. Shu kanˉ te chehˇ htaˇ nawˬ laꞈ pehˉ pehˉ meuˬ a k'o, shu g'aˇ hpfuhˇ yuˬ chehˇ htaˇ nawˬ teꞈ chiˉ g'a tuˬ maˇ heˆ. Shu ti leh hk'a leh muiˬ caˇ vaˇ chehˇ chehˇ htaˇ nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te maˇ hk'a k'o, shu g'euꞈ jawꞈ htaˇ nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ. Shu hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh coˇ caˇ chehˇ htaˇ nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te k'o, shu g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ htaˇ nawˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. Shu coˇ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ maˇ coˇ caˇ k'o, nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a. Shu chi pa taw aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Shu caˇ kuiˬ taˇ nyi, shu te kuiˬ nyi k'oˆ ve, nawˬ teꞈ chiˉ maˇ te k'o teꞈ chiˉ maˇ g'a. A hk'e liˇ g'a tuˬ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ leh, leuˉ leh ngaˬ hui no pain no gain, nawˬ naˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ nawˬ maˇ hkanˍ yuˬ k'o, hkeuꞈ ve htaꞈ nawˬ maˇ te k'o, sha ve leh g'aˇ shehˍ hpaˇ nawˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, no cross no crown, laꞈ ka taˆ ve maˇ cawˬ k'o kaꞈ, shiˍ uˉ tcuhˍ hk'awˆ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Shiˍ uˉ tcuhˍ hk'awˆ ve k'oˆ ve chi a hk'e liˇ g'a hk'awˆ tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ laꞈ ka taˆ ve pa taw g'a hk'awˆ tuˬ ve pa taw, a hk'e liˇ g'a ve teꞈ chiˉ maˇ cawˬ mehˍ. Teˇ ceuˬ le a shu yawˇ htaꞈ keunˍ ve awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ g'a jehˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Shaˉ naˆ kanˉ maˇ g'a te ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve dawˇ law taˍ ve k'ai kuiˬ teˇ hpaˍ lo k'ai g'a tuˬ maˇ k'oˆ, a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw g'a te k'ai chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˬ, uˉ peunˍ laˇ-oˬ, haꞈ shaˉ laˇ-oˬ, bon naꞈ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ, luˬ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui maˇ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ, te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon ca caˇ g'aꞈ caˇ ve maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehnˇ ve maˇ k'oˆ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ nyi g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaꞈ shinˉ nyi tehꞈ shawˍ leh bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ, meuꞈ ve kaˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ laˇ tawˆ laˇ sheˍ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ-oˆ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ-oˆ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a ponˬ leh, haiˬ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ tuˬ, G'uiˬsha te luˬ piˇ tuˬ bon lawˬ ve hk'e, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˍ poˍ a pi htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuiˬ nyi maˇ k'oˆ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le teˇ g'aˇ le le k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ leh, teˇ nyi mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ tehꞈ mvuhˇ hk'a hpeuꞈ G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai leh, teˇ nyi ma yehˬ k'a awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ keunˍ daꞈ ve hk'e piˇ laˇ-oˆ. Neˇ haiˬ beˬ ve hk'aˇ suh maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi maˇ mawˬ g'a kuiˬ lo tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui laꞈ sheh ci leh shu htaꞈ ga piˇ g'a ve nyi ma leˬ ve teˇ ceuˬ kuiˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon leh, teˇ nyi ma G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co awˬ gaˬ la piˇ-oˆ.